Tere! Mina olen mitmed kordi vaadanud. Kunstnik oli 9-aastane, kui suri tema isa. 9-aastaga jõuab küll teha palju, aga siiski mitte kõike. Üks asi, mis tegemata jäi, oli tantsimine. Üle 30 aasta hiljem läheb kunstnik oma isa hauale. Ta paneb seal käima maki. Seal tuleb Jimi Hendrixi Voodoo Child ja ta tantsib oma isa haual. Minu jaoks on see video elust ja armastusest. Sellisest armastusest, mida ei ole võimalik panna sõnadesse. Näete, ka siin on seotud suurime tants. On järjestki olulisemad inimesed. Siin on paavst, siis kuningas, siis ülikud ja alati nende vahel tantsimas surm. Surm ei vali. Ta on ükskõik, kellega ta tantsib. Ta sikutab kõiki käest ükskõik, mis soost või seisuses sa oled. Rohkem kui 100 aastat tagasi. Ilus õhtu Oslos. Merekohal paistab täiskuu. Siin mees mustas, naine punases. Nad on teine teisesse neeldunud. Nad lähevad teiniseks üle. On raske öelda, kus üks algab ja teine lõpeb. Mehel on silmad kinni. Nad on õnnelikud. Vasakul seisab noor naine valges. Näete, sirutab käe lille poole ja paremal naine mustas. Juba vanem. Ja vaatab tantsu. Või siis elutantsu, nagu pealegi ütleb kõrvalt. Ootus, armastus, surm. Noorus, õitseaeg, vanadus. Ja kõik kokku elu. Ja elu kordumine. Maalidega on see halb asi, et me ei saa kunagi aru, mida tegelased räägivad või mis muusika järgi nad tantsivad. Aga ma arvan, et see, mille järgi nad siin tantsivad, on looduse rütmid. Ent see ei ole niisama üleüldine pilt elus kui säärasest. Munk kirjutab oma päevikusse, et see mees siin keskel on tema ise. 20 aastat enne selle töö tegemist oli ta armunud, väga armunud. Ja see armastus, mis ei leinud vastust, oli tema südames ka seda tööd maalides. Ma tantsin oma tõelise armastusega, mälestusega temas kirjutab Munk oma päevikusse. 16 aastat hiljem. Teine kunstnik. Ta on 24-aastane. Armastus ja tants, suudlused ja tants ja pööris, mis meenutab peaaegu et päikest. Sama autor, aasta hiljem. Vaadake, detsember 1917. Nädal, võibolla paar nädalat varem läks kunstnik arsti juurde ja talle pandi diagnoos, kurgutiisikus. See ei tule tema jaoks ootamatult, sest ta isa ja õde oli surnud tuberkuloosi. Ja tema isegi tunne ennast ammu enam hästi ja ta tervis on juba väga nõrk. Arstid soovitavad tal sõita lõunasse, ta sõidab. Kuid reisi peal ta tervis halveneb veelgi. Ta jõuab küll Krimmi, kuid veel sel samal, detsember 1917, ta sureb. Aga vahetult enne seda, kirg, tants, elu, elu janu, elu rõõm. Minu arvates on vahel nii, et sa kohtud millegagi või tunned midagi või koged midagi, mis on nii kohutavalt suur, et seda on võimatu panna sõnadesse. Sellest ei ole võimalik rääkida, lobiseda, pläkutada, vestelda. Aga mida sa teed, kui sa tunned näiteks metsikut igatsust oma isa järele, kes on üle 30 aasta juba surnud olnud? Kui sa tunned, et sa tahaksid olla ka temaga ühenduses, temaga rääkida, temaga tantsida, olla samas hetkes, kus tema. Kas sa lihtsalt räägid sellest, norutad, ei teegi midagi? Või sa lähed ja tantsid oma isaga? Ja teed sellest kunsti teos, et mina kui vaataja, kes ma tunnen täpselt samasugust igatsust oma isa, ema, oma sõbra, oma armastatu järel, kes ei peagi olema surnud, kuid on siin samas, aga keda ma lihtsalt igatsen, nii kohutavalt. Ja ma tunneksin, kui ilus ja valus on minu igatsus. Ja et ma ei häbeneks seda väljendada. Muidugi mõned räägivad, et kellegi haua peal tantsimine on rõve ja alandav. Aga ma arvan, et järelikult nad arvavad, et seal hauas ei ole lihtsalt luukere, bioloogilised jäätmed. Nad usuvad, et surnul on hing. Aga kui uskud, et surnul on hing, kas siis see hing ei rõõmusta, kui tema poeg tuleb temaga tantsima? Selle lisal ei ole enam keha, millega seda rõõmu väljendada. Meil on. Ja milleks meile see keha, kui me temaga midagi ei tunne? Kui me selle kehaga ei väljenda rõõmu, õnne, lootust, igatsust, uskumatult suurt igatsust, milleks meile see keha? Ja milleks kunst, kui seal ei ole keha? Ei olegi inimest.